Lexbar n lxir. Lexbar n lxir. Ǧǧet lecɣel-nwen i rebɛa n ssaɛa, ay aytmaten d isetma Leqbayel. Iyyaw ad testerḥabem yid-neɣ, ad teḥsisem i kra lexbar n lxir. Mreḥba yis-wen. Lexbar n lxir. Ddwa s lmeɛna. Ulamma medden hedren ɣef lehlak s ljemla, aṭas medden ur nessin ara belli mkul lehlak yesɛa aẓar i yiman-is. Llan wid ilulen s lehlak, uɣen si tɛebbuḍt n yemma-tsen. Illa aṭṭan nniḍen, lḥamu d wazzug ibdun s lmikrub ikeččmen deg leɛḍam n bunadem isefrurxen, armi idammen-is ččuren d lehlak-nni, d taɣ i tawla. Illa lehlak wis tlata, isem-is ɛarus d telma, neɣ lkansir, akken qqaren Iṛumiyen. Iẓuran-is tteddun deg idammen n bunadem, ttrusun iqezlan mkul lǧiha n lǧetta-s. Illa diɣen lehlak ittafen ssebba-s deg laksida, lejruḥ, d timerẓiwt deg yiɣsan. Lehlak wis xemsa, ttawin-t ikurdan, tilkin, izerman n tɛebbuḍt, qqaren Iṛumiyen les parasites. Mkul aṭṭan yesɛa aẓar weḥd-s. Yelzem-as i mkul ṭṭbib ad yaf aẓar n lehlak umuḍin i d-ittasen ɣur-s, uqbel ara yaf ddwa ara t-iseḥlun. Mi ara ikacef ssebba n lehlak umuḍin-nni, imiren ṭṭbib ad s-yefk ddwa ara yewten ɣer uẓar n lehlak, akken tekkat tagelzimt ɣer iẓuran n ttejra n dir, ad tegzem. Ddwa s lmeɛna. Deg ddunit-nneɣ, acḥal d abrid lehlak ay helken imecṭuḥen, ittaf ssebba-s di lqeṣṣeḥa d timujart imawlan-nsen. Argaz ittwaɣelben s tissit, ikkat warraw-is armi jerḥen, ɛebben di leɛḍam-nsen. Tameṭṭut itebɛen abrid leḥram, tettaǧǧa warraw-is deg uxxam weḥd-sen. Tikwal, ad d-yeɣli llufan di lkanun ad yerɣ merra, neɣ ad d-yeɣli deg ubasan n waman, ad iɣreq, ad immet. Ssebba n lehlak am wagi d aɣfal n wid itebɛen ccehwat n ddunit. Ɣriɣ taḥkayt wussan-agi iɛeddan ɣef yiwet tmurt anida illa laẓ ameqqran imi txuṣṣ tamegra. Ur d-tewwit ara lehwa, ur d-temɣi ara nneɛma, dɣa medden ufan iman-nsen di ccer. Ndmen ɣef yir ubrid i tebɛen, ṭṭalben leɛfu Ṛebbi. Lameɛna, ar qabel, mi teṭṭuqqet nneɛma, medden ttun imiren nndama-nsen, ččuren tikufa. Dɣa jemɛen nneɛma yeqqimen, uqmen yis tissit lbira. D ṭṭbib i yeḥkan taḥkayt-agi, i d-yennan: "Lweqt-nni sbiṭar-nneɣ yeččur d isekranen, d wid ijerḥen, wid yuḍnen alaxaṭer ttun iman-nsen s tissit lbira." Yiwen wass qerben ɣer sbiṭar sin imecṭuḥen, yiwet d taqcict n 7 snin isem-is Yamina, tebbib ɣef weɛrur-is gma-s amecṭuḥ isem-is Yeḥya, yesɛan imken ɛamayen deg leɛmer-is. Netta, akken wwḍen, yettɛeggiḍ nezzeh. Arrac-nni i sin ɛetben ɣef ddemma uɣeffal imawlan-nsen, iceɣlen kan s zzhu d tissit armi ttun warraw-nsen. Aqcic-nni amecṭuḥ yerɣa merra seg uqerruy-is armi d iḍarren-is, alaxaṭer yeɣli zdaxel lkanun. Ṭṭbib iwet-as tisegnit iwakken ara yesker, ad s-ikkes leɛtab cwiya. Yuqem-as imiren ddwa i timerriwin-is, lameɛna akken i s-yexdem akkenni, iẓra aqcic-nni iqreb ɣer lmut. Yenna-yas i weltma-s Yamina: "A yelli, gma-m-agi yerɣan nezzeh, ad immet ma ur t-tettɛawaneḍ ara." "Acu ara xedmeɣ nekk?" i s-tǧaweb teqcict-nni s lxuf. Yenna-yas ṭṭbib: "Ruḥen-as aṭas idammen, nebɣa ad kem-nekkes kra idammen seg iẓuran-im, ad t-nerr ɣer iẓuran-is netta, iwakken ara imneɛ." Taqcict-nni meskint tugad nezzeh, lameɛna teẓwer imi tḥemmel nezzeh gma-s. Sersen-tt ɣef ṭṭabla, kksen-as idammen seg uẓar n yiɣil-is, rran idammen-nni ɣer iẓuran n gma-s. Yamina tenzef mi s-kksen idammen, imi ur tesɛi ara tazmert aṭas, lameɛna refden-tt, sganen-tt d tama n gma-s, ɛassen fell-asen i sin s tulgiḍ. Azekka-nni ṣṣbeḥ, tekker-d Yamina, ur tt-yuɣ wara. Tmuqel ɣer gma-s Yeḥya i gganen tama-s. Tufa ur immut ara, ulamma yettucud merra s iceṭṭiḍen imellalen iseqqnen ddwa ɣef timerɣiwin-is. Acḥal ay tefreḥ mi d-tras lexbar belli d nettat i iselken gma-s s idammen-nni i s-tefka seg iẓuran-is. Tameddit-nni, mi ifuk udawi, ṭṭbib d ufermli ruḥen ɣer taddart ad afen imawlan n warrac-nni. Ufan axxam-nsen yeččur d isekranen, ama d irgazen ama d tilawin, qeɛden ɣef lqaɛa. Ṭṭbib d ufermli nudan axxam merra. Ufan ffren deg tikufa sin neɣ tlata ibidunen n lbira-nni, imi at uxxam ugaden ijandarmiyen. Afermli yenna-yas i ṭṭbib: "Teẓriḍ akken ffren lbira-nni? Win ikeččmen deg uxxam, amek ara yissin acu d lehlak n wid merra igganen dagi?" Ssebba n lehlak-nsen teffer deg tikufa, rran ibidunen n lbira deg talemmast n nneɛma yelhan, iwakken ur yettwaɛqel ara. "Ɛni mačči akka ddnub deg ulawen n medden?" i d-yenna ṭṭbib. Aṭas medden deg ddunit ssebba n leɛtab-nsen d yir ubrid ay tebɛen, lameɛna ffren-tt s lxir i xeddmen s yifassen-nsen, d imeslayen lɛali ay qqaren s icenfiren-nsen, armi ḥesben-ten medden d iḥeqqiyen, ur ɛqilen ara ccer ilan deg wulawen-nsen. Ṭṭbib yuɣal ɣer ttbiṭar, ikcem ad iẓer Yamina d gma-s Yeḥya. Yufa ulama ur ḥlin ara, menɛen seg lmut. Yamina tenna-yas i ṭṭbib: "Yak, d nekkini i yesmenɛen gma s idammen-nni i s-fkiɣ." Ṭṭbib iǧaweb-as: "Anɛam a yelli, imawlan-im i kem-ifka Rebbi, ceɣlen kan s zzhu n ddunit, akken xeddmen medden si lebda. Ddnub-agi, ulama ittawi lefraḥ n teswiɛt, ittawi imiren leɛtab d lmizariya." Ṛebbi ixebber-aɣ deg wawal-is belli lijar n ddnub d lmut, lameɛna tikci n Ṛebbi d tudert n dayem s Sidna Ɛisa Lmasiḥ amsellek-nneɣ. Iwakken ara ɣ-isellek si lmut n dayem i aɣ-iferqen ɣef Ṛebbi i dayem, Sidna Ɛisa yefka idammen-is fell-aɣ, ifda-yaɣ seg ddunit s idammen-is, am akken tesselkeḍ gma-m seg lmut mi s-tefkiḍ seg idammen-im. Yettwakteb deg wawal Ṛebbi: "Lmaḥiba n yidrimen d aẓar n mkul ṣṣenf n ccer, imi wid i t-itebɛen sbeɛden iman-nsen ɣef laman, fetken iman-nsen s waṭas n leɛtabat." A leḥbab, ɛni mačči akkagni i yella lḥal s mkul zzhu d ccehwa n ddunit, ama d idrimen, ama d tissit, ama d ddnub nniḍen, lmaḥiba n tissit, lmaḥiba n leḥram, lmaḥiba n yiman-nneɣ, lmaḥiba n lɛeb, d aẓar mkul ṣṣenf n ccer, imi wid itebɛen leḥwayeǧ-agi, ama d tilawin, ama d irgazen, sbeɛden iman-nsen ɣef laman, fetken iman-nsen s waṭas n leɛtabat. Mkul uẓar d rrezg ittemɣin deg wul n bunadem, ishelk-it, ifetk-it s waṭas n leɛtabat, ittɛettiben diɣen wiyeḍ. Ddnub mkul ṣṣenf iferq bunadem ɣef Ṛebbi, ilan d aẓar mkul lxir. Ittwakteb deg wawal Ṛebbi: "Ul n bunadem iɛewwej, neɣ xeddaɛ nnig akk leḥwayeǧ nniḍen, wi s-izemren?" Ala d Ṛebbi i t-yessnen, d netta i yettqelliben ulawen n medden, d netta kan i yettmeyyizen ssebba n wayen xeddmen s ifassen-nsen. D Ṛebbi kan i izemren a s-yerr i bunadem ayen i yuklal. Am akken tasekkurt tettaččar lɛac-is s ifrax, ur tefrurex ara, ad tt-ǧǧen s leɛqel, akken i win yerbaḥen iman-is lxir s lxedɛa, mi ara fukken wussan-is, ad iffeɣ d igellil, mebla lxir-nni i yerbeḥ. Ad yili am ṭṭejra-nni iwumi rkan iẓuran-is, ad ittwagzem, ad ittwaḍegger ar berra. Ṛebbi iɛqel aẓar n lehlak n bunadem d wul n dir yeččuren d lbaṭel. Lameɛna llan medden iḥesben zemren ad xedɛen Ṛebbi, ad ffren ddnub-nsen ɣef Ṛebbi s usteɛmel n ttuqa. Zik llan at ddin am igi ɣef i yeḥkem Sidna Ɛisa, yenna-yasen: "A nnger-nwen at sin udmawen, alaxaṭer amzun tettiridem berra ufenǧal d uḍebsi, daxel ččuren d lbaṭel d lǧuɛa. Ay iderɣalen! Ssirdet qbel daxel ufenǧal d uḍebsi, iwakken ad yuɣal berra diɣen d azedgan. A nnger-nwen, alaxaṭer tettemcabim ɣer izekwan ijegran, iḍehren deg berra cebḥen, lameɛna daxel ččuren d iɣsan, lmegtin, d mkul ṣṣifa n lwessex. Ula d kunwi di berra tbanem amzun d iḥeqqiyen ɣer medden, lameɛna zdaxel teččurem d asteɛmel n lbaṭel." Ad tinim, imeslayen-agi weɛren, d tidet. Lameɛna qqaren, tidet yettqerriḥen axir n lekdeb isefraḥen. Bunadem iḥemmel win i t-yettkazzben, lameɛna mi ara nbedd zdat Ṛebbi, d netta ara yawin ɣer tafat ayen yeffren tura, ad ibeggen leqṣad n wulawen. Ṭṭbib, mi ara yaf aẓar n lehlak, ad s-yefk i umuḍin ddwa i s-ilaqen i wakken ara yeḥlu. Ma yugi amuḍin-nni ad t-iqbel, d netta kan i iḍelmen, ad iqqim imiren di lehlak-is, ad immet. Ṛebbi yeɛqel aẓar n lehlak-nneɣ akk, d wul iɛewjen s ddnub. Ddwa ara t-isseḥlun d wa. Ittwakteb: mebla asmir n yidammen ulac leɛfu. Am akken taqcict-nni tefka idammen-is i wakken ara tessemneɛ gma-s seg lmut, Sidna Ɛisa yefka idammen-is i wakken ara yefdu mkul win ara iqeblen lefdi-nni i yiman-is. Ma nugi, d nekkni kan ara iɛetben. Ɣurwet ay atmaten d yessetma Leqbayel yeslan i lexbar-agi, ad yili ula yiwen deg-wen ara yesɣaren ul-is ɣef tarzeft-agi n leɛfu n ddnub s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ssebba n taɣert n wulawen n medden, ama ɣef ddwa, ama ɣef leslak, d lxuf, neɣ d lqella n laman. Lameɛna yessnet a leḥbab, ayen ara yezreɛ bunadem ad t-imegger diɣen. Win yugin ddwa i lehlak-is ad immet. Win yugin lefdi n Sidna Ɛisa ad immet lmut n dayem, ad imefreq d Ṛebbi. Iḍ-agi, ma teslam i ṣṣut-is, ur sɣaret ara ulawen-nwen. Ddnub iɣleb akk medden, ddnub isɛa sul diɣen. Isaweḍ-d lḥakuma ɣef imednuben merra. Seg igenni Sidna Ɛisa, yusa-d yezdeɣ di ddunit-a, yeɛteb ɣef ddnub-nneɣ, asmi yemmut ɣef usɣar. Nefṛeḥ nezzeh s tebratin i aɣ-tketbem ussan-agi, lameɛna imken llan aṭas yid-wen ur nekteb ara mazal. Amek ara nissin ma ɛejben-awen nnubat-agi? Yerna nebɣa ad awen-nceyyeɛ tiktabin s taqbaylit, s tefransist neɣ s taɛrabt. Lameɛna amek ara nissin anida tzedɣem ma ur aɣ-tceggɛem ara ladres-nwen? Atta tin-nneɣ. Nnuba n Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Nnuba n Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Init-aɣ diɣen ma tebɣam ad tessebɛem leqraya n wawal Ṛebbi, ad awen-nceyyeɛ leqraya-agi mbaṭel s taɛrabt neɣ s tefransist. Ḥessiset mkul ddurt lweqt-agi i Nnuba n Lexbar n Lxir, yeɛni ɣef 9 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 11 deg yiḍ di Fransa. Tella nnuba nniḍen ass n ssebt ɣef 12 ɣir 4 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef saɛtin ɣir 4 n ṣṣbeḥ deg Fransa. Nnubat-agi i snat ttwafen deg Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres. Msawaḍ axir, ad isahel Ṛebbi.